Jembar di alun-alun lir samun ngaling-ngaling ngawayang ngaraga sukma sukma yang pada ngaraga pada para hadirin. Saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang poe panjang. Lir panjang punjung gunung panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa, purba wayang sekotak wisesa banyak sekian. Menitiskan budasra. Mengajikan panca duria, panca lima duria merupakan angan-angan. Menyebut Siriwesi Brajawi Sesa amarah lua masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Rap sirap kadak lenggih gemura gemura segara. Ceceblok tetek iman kedebong mapak buana klir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang, dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang. Dalang hanutan wayang. Ana caraka wetan data sawala kidul mangga batang lor pada jaya kulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Sutap data pitana anenggih nanggri puni ingkang kaeka adi dasa nama purwa eka sawiji adi wong ngaluwih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasonganing akasa kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados pertapan gunung Giri Saptarengga bubukaning sinarita. Wiku Begawan Abiasa selaku pimpinan Padepokan dihadap cucunya Arjuna Satria Panengah Pandawa, juga pawongan Ki Lurah Semar Badranaya diiring pada Sidawala yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan berangkatnya Bratasena ke negara Astina untuk menuntut atas hak para Pandawa lima yang akan diserahkan pada Kurawa ketika Pandawa lima gede. Dengan diiring semilir angin sepoi-sepoi juga kicau burung yang saling bersautan. Kociak suara binatang. Kemericik suara air menandakan ketentraman kedamaian pertapan Gunung Saptarengga yang dipimpin pada Wiku Begawan Abiasa. Ya, mana incu Eyang Arjuna ya? Juga, waduh, ada Kakang Semar, Kang. Ada juragan. Dari siang Kakang Semar teh udah datang. Saya juga ada Udel juragan. Masuk Del, masuk. Sehat Del? Sehat, orangnya mah juragan cuman kantong. Kalau boleh meminjam cepet dulu. Si Udel si malu-maluin. Coba masuk. Pagelaran seni wayang dipiantunkeun ku kidal. Masuk, encu eyang masuk. Sindir dina pawayangan, sindir atikan gerengelingan, sangka ulah kajongjongan, walah ngaberung. Saya Arjuna Eyang. Silakan duduk encu Eyang Arjuna. Cai kopi. Wayang timah aduh silakan. Silakan cerita jalma. Silakan jalma. Wayang usik kudalana. Jama hirup ku Gustina. Emang enak apa ke kalau dicampur seni? Iya, emang kalau pakai seni mah enak, Bang. Saya Udel juragan. Duduk Del, duduk Del. Simbol dina seni wayang, lir jelema nu kumareuna. Eyang aku Niraga Sukma ya Niraga Sukma. Iya, inilah menurut cerita adanya di pertapaan Gunung Saptarengga. Wiku Begawan Abiasa dihadap cucunya Arjuna Satria Panengah Pandawa. Juga yang kedua Ki Lurah Semar Badranaya selaku pawongan diiring pada Dawala yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan niat para Pandawa lima yang ingin menuntut hak di negara Astinapurwa. Bersuara Wiku Begawan Abiasa. Cek. Bagaimana keadaan Encu Eyang Arjuna? Sehat, Jang? Karena doa Rama keadaan kaula sehat, Rama. Syukur atau syukur kalau sehat mah. Kakang Semar sehat, Kakang Semar. Saya juga sehat, juragan sehat-sehat, tak kurang suatu apapun. Sehat juragan, awak mah gemuk. Syukur atau syukur Kakang Semar kalau sehat mah. Semoga kita selalu dilindungi Yang Maha Kuasa. Saya juga sehat juragan. Siapa yang nanya Dawala? Aku belum nanya. Bagian saya mah orang ditanya ke juragan. Yang penting saya mah mau perkenalan dulu. Ya, iya benar. Iya, benar. My name is Boy. Wah, hebat. Artinya apa? Is Boy. Bukan. Boy yang motornya gede? Bukan. Lah, boy yang mana ini? Boy yang di ayam. Miara ayam maksudnya boy. No. No. Jadinya? My name is Udel alias Dawala. And from wayang kulit Betawi. Oke? Oke, yes. Yes. Don't forget. Hebat si Udel. Don't forget I love you. Udel bisa bahasa bondol ini. Emang bahasa apa itu si Del? Jadi apa baik? Bahasa Inggris itu mah Pak. Penting itu mah Pak bahasa buat kemajuan negara. Wah iya benar dah. Bapak mah orang ngerti Del. Berarti bapak stupid Pak. Apa itu stupid Del? Stupid mah ganteng Pak. Makasih atuh. Baru kali ini anak baik sama bapak. Girang bat aki-aki sebut sepupit. Setahu saya mah Kakang Semar stupid bukan bodoh tapi ganteng. Iya benar. Waduh. Iya benar, cuma terbalik doang. Anak jadi songong banget sama Kakang Semar. Ini teh bapak ganteng Del kayak gini kek. Bapak teh bongkok Pak kayak si Acep no. Ih, jadi apa baik bapak disama-samain sama orang. Up Kakang Semar. Mau tanya pada Udel, sehat Del? Sehat saya mah juragan, sehat baik. Cuman kantong ini rada kering, emang boleh pinjam 100 dulu? Wah. Jadi apa baik, udah kayak tukang gendang asal dikit-dikit pinjem 100, pinjem 100. Ih. Up. Kakak Eyang udah lama gak liat Encu Eyang teh dateng ke pertapaan Gunung Saptarengga. Pasti datang ke sini teh ada tujuan, ada yang dimaksud. Sebelumnya kaulah minta maaf Eyang, takut mengganggu diri Eyang. Mengganggu apa? Dari kemarin Eyang juga nganggur nggak ngapa-ngapain. Maaf mah, salah mah jangan lagi encu Eyang. Eyang juga kalau lagi salah mah salah atuh. Coba lanjutin, terusin mau ngomong apa ini ke Eyang. Ya udah Eyang. Jadi dulu Rama Pandu pernah menitipkan kerajaan Astinapura pada Paman Destarata. Iya. Terus apa terus? Tadi Kakang Bima minta hak itu negara Astinapura. Tapi Kakang Bima malah disuruh ngebabat hutan Eyang. Hutan apa, Encu Eyang? Hutan ala Samer Eyang. Aeh. Disanggupin itu sama Bratasena. Disanggupin Eyang, udah jalan ke sono. Aduh. Cilaka ini mah, cilaka. Bisa cilaka kenapa juragan? Setahu Eyang teh, hutan ala Samer bukan hutan sembarang hutan. Hutan yang paling angker, paling sangar kata orang teh. Kebo aja di kita ama nyamuk di ala Samer masih gedean nyamuk ala Samer. Enak lebaran motong nyamuk. Lah enak ini mah nyate pakai kebo. Lintah di kita ama kereta di ala Samer masih gedean kereta di ala Samer. Waduh. Terus bagaimana ini Eyang? Karang mas susul aja itu si Bratasena. Bawa saudara-saudara sampean. Jangan sampai Bratasena itu ngebabat hutan ala Samer. Kakang Semar tolong dibantu encu saya, Kakang Semar. Kalau kayak gitu kola permisi Eyang. Saya juga permisi Juragan. Mau mawangin itu si Arjuna. Tolong dibantu Kakang Semar. Jangankan mati hidup, mati juga Kakang Semar siap membela pada. Iya Kakang Semar. Saya juga permisi Juragan. Mau ngikutin Bapak, takut Bapak ngapa-ngapa Juragan. Iya Del, iya. Gusti Yang Maha Kuasa, semoga cucu aku gak ada yang kenapa-napa. Tunda di pertapaan Gunung Saptarengga. Kita ceritakan sampainya Bima di ala Samer. Wah, kanca. Bener ini hutan ala Samer kanca. Setia. Ketua Pepadi Jakarta Timur ada ya. Bapak Pepadi Semua pada hadir cuy. Nyanggakan hiburan Gak bisa parakan aja Nyanggakan sedaya. Ketua Pepadi DKI. Orang kudu yakin pasti karena kemurahan Gusti. Bapak Ketua Pepadi murahan Gusti. Tidak. Ayo nih. Buka pintu. Bapak dateng. Orang daek digawe pasti pasti kabul mah. Allah. Itu Au. Buat yang merequest lagu Pasawal Jagur ada. Matek aji Cinanda kuma pradepya kumatek aji ya kumatek aji. Bersuara berat Batara Sena. Aku udah nyampe ini di hutan Alasamber. Kata orang mah ini hutan yang paling angker, paling sangar ini. Ora takut. Aku sudah bertekad bulat bakal ngebabat ini hutan. Hei kanca. Hei. Lihat, aku bakal ngebabat ini hutan. Hei. Sinatria dan Ayu Batu. Mundur. Bima ngebabat utan alas samber. Kita ceritakan Kala Maruci dan Kala Maruca yang tidak senang hutannya dibabat. Ya inilah Kala Maruca dan Kala Maruci yang ngejegat perjalanan Bima ngebabat alas samber. Adek, adek ngebabat hutan kita dek. Mana Kang? Itu dek. Wah si bangsat. Hutan aku dikejar terang. Ayo dek kita tangkap dek. Mangga Kang,